siyaphinda siyabingelela kuwena khasimende lethu kuphinda kuphi la enibuka khona inqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele. Iningi labantu ke manje lisemsebenzini kanti nabangakafiki sebebheke khona ke kwaMlungu. Yey wembukela uthi wakwasebenza nomuntu ovela adla isikhaftini ekseni kusa kusafikwa nje emsebenzini yena usengenela isikhaftini asivale. Uyabona ukuthi kushaya yona nje yena akasenakudla usefisa ngishaya nokushayisa indlela ekhaya. Nijahele ikhaftini webakithi noma ke ukuthi uphuma ungadlile endini ngcono uphathe ibowl yabona uthi cereal noma uthi isidudu yabona bese uphatha ke isikhaftini sokudla ngelanga. Hayi sawuji isidudu kaloku xa sesiqinile isidudu asakhe kufuneke usitshe sisaqhuma. Cabanga ke kuseni ke sekukhala i-microwave efika. Mbukela igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu ke ukuthi uhlanganyele kanye nathi la ekhaya Jikelele. Intokazi yakuphi? Yale ondini ngasesishamthetho sesifunda Esidala. Nombukeli singena ke kuyure yesibini yonqubo kodwa ke ngaphambi kokuba siqhubele ngaphambili mbukeli elinye lamanqaku esithe wasawachaphazela kwiyure yangaphambili kaloku mbukeli besinayo uOscar Mabuyane uthi ke yinto enganhlanga konke ukunyuka kwamanani intswelangqesho phansi kolawulo lwakhe. Kuninzi mbukeli esikuphathele kona sikona zona endwendwe man ezakwenza ube right ube bright ngabi na fright. Hey ndineminceli inhle lapha nje mbukeli kodwa ke ndimlo unonkanyezi kalubisi ndikumandla ngothi mazipho mamshukuma umazondo ngento zakhe anikwazi kaloku ndingacama kushi kwisihlele ezindingqongileyo ndimile nje ndincume nje kungenxa yabo mbukeli masijonge eziphala phambili kule iyure. Ibambe inkomfa nonondaba ye-ANC izolushukuma imo yokulungela kwayo ukubamba iMayihlome rally eThekwini. I think if we want to stay at the top of Africa, we have to continuously qualify for major tournaments. Ukapteni weBanyana uJermaine Siyaposime uthi kubalekile ukuthi njengeqembu bangene emqhudelwaneni emkhulu ukuze bahlale beseqhulwini ezwenikazi Afrika. I-ANC izolo ibambe inkomfa nonondaba ishukuma imo yokulungela kwayo ukubamba iMayihlome rally eThekwini nenqamene nomqulu wayo wezimbiso wezithembiso ezakuba seMoses Mabhida Stadium kulo mgqibelo siya kuwo. Nobhala Jikelele we-ANC nesigaba sakhe uxinenise ukuba umgaqo-nkqubo we-ANC wokuthunyelwa kwamaqabane ezikhundleni zikarhulumente umele inguqu nobunye. Usekela nobhala we-ANC uNomvula Mokonyane uvakalise ngelithi ibala iMoses Mabhida elinomthamo wabantu abayi-75,000 nekuza kubanjelwa kulo iMayihlome rally ye-ANC kulo mgqibelo uzayo nenqamene nomqulu wezithembiso liqinisekisiwe ngemigqaliselo yolawulo lwentlekele nanjengoko ingumbo nomxesibe uza kuxhasa lo mhlangano. Kukwaqinisekiswe ngelithi ngenxa yesimo sezulu kucwangciswe ukuba umongameli akhwele eqongeni ingadlulanga intsimbi ye-11 yakusasa yaye kuza kubhiyozwa ukubonakalisa ukulungela uqobiswano lonyulo luzayo. Because of the weather conditions, we want the president to speak not later than 11 o'clock. There will be various programs that will take place here in the form of a celebratory but also a demonstration of ready to go to battle. Ukanti unobhala Jikelele we-ANC ufikile mbalula ubalule ukuba iDA iyawulwa umgaqo-nkqubo omelwe yi-ANC wenguqu eyiqinisekisileyo kwiminyaka engama-30 edlulileyo yenkululeko nothe wabeka abantsundu kwizihlalo zolawulo. DA is opposed to affirmative action. What we have done in the past 30 years to affirm black people into critical position of state power and even to society in general, including women, blacks, and affirm them into positions. They are opposed to that. Okambalula woleke ngelithi i-ANC ithe gqolo namanyathelo wokukhuthaza umanyano kwiyanhlukwano yeli. We believe in this vision of a united South Africa. Unity of our people is sacrosanct. Unity in diversity is what we embrace. We are not a black African party.
Okambalula ukwagxininisa amazwi kamongameli malunga nonqontsonqa wotyalo lwamaqabane ezikhundleni zikarhulumente ngelithi awunakugxekwa nanjengoko inxalenye yenkululeko kweli nangona nje bevuma ukuba zibe khona impazamo kumanyathelo anxulumene nayo yaye xa kungoku i-ANC ibethelele ukuba kungabikho nalinye ilungu elibekwa esihlalweni lingafanelekanga. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Namhlanje usuku lokugcina lokuthi izakhamuzi zakuleli zibhalisela ukuvota okhethweni likazwelonke luka-2024. Njengoba kuvalwa nje namhlanje ukubhalisela ukuvota kulandela isimemezelo sikaMengameli uCyril Ramaphosa ekuqaleni kwesonto lapho ememezele khona ukuthi usuku lokhetho luzoba mhla zi-29 kuNhlaba nonyaka. Abanemvume ke yokuvota kepha abangakabhalisi banganikele emahhovisi ekhomishana engamele ukhetho eyimele i-IEC komasipala ke bahlala ngaphansi kwabo okanye babhalise online. Uma sekuvaliwe ukubhalisela ukuvota namhlanje usuku okuzosingathwa ngalo ukhetho luzobeke selishicilelwa ngokusemthethweni. Inkulu baphathiswa yephondo eMpuma Koloni uOscar Mabuyana uchaze ukwenyuka kwamanani entswelangqesho eMpuma Koloni njengeshwangusha kumsebenzi wenziwe phansi kolawulo lwakhe. Mabuyana besenza intetho ngobume bephondo yolawulo lwesithandathu eMonti eMpuma Koloni. Inkcukacha-manani zabasebenzi ezikhutshwa liziko leenkcukacha-manani zibonise ukuba eliphondo lilahlekelwe zizithuba zempangelo ezingaphaya kwekhulu lamawaka phakathi kuka-Okthobha noDisemba nyakanye. Indlala iyaqhuba uninzi loluntu lwaseMpuma Koloni, uqoqosho olungakhuliyo lutotobalisa uphuhliso kweli phondo. Izinga lentswelangqesho lime kumyinge wama-40 nomvo. Nangona kunjalo, uMabuyane uthi izinga lentswelangqesho liya lisehla ukusukela ngo-2020 uzokutsho kwikota yesithathu ka-2023. Ngumnqweno wethu ukuba wonke umuntu ofuna umsebenzi awufumane. Ngumnqweno wethu into kokuba sinqande i-brain drain. Abantu xa bemka ingakumbi bengabantu abatsha with qualifications besiya kumanye amaphondo isishiya loo nto silambatha ngakumbi ukuqinisekisa uba siyakwazi ukukhulisa ezoqoqosho. Yiyo le nto sikwiphulo lokufuna abatyali izimali bazotyala imali in our province. Umbutho we-ANC ephondweni uthi urhulumente uzenzile iinzame zokuphucula ubomi babantu beli phondo. Siyavuya kakhulu ngale ngxelo kaPremier uthele kakhulu about relationship esiyenzayo kwakunye namazwe angaphandle ingakumbi to attract investment to our province. So siyavuya kakhulu about le progress esinileyo. Siqinisekile ngokuba uburhulumente balapha eMpuma Koloni kwiminyaka engama-30 edluleyo yakhile kakuhle ifoundation ye-prosperity and progress. Kanti intetho kaMabuyane iye yaphazamiseka. It seems like you were removed out of the precinct without warning. There was nothing. She suspended the rules. Literally, after she has read the paper, she suspended the rules. She didn't even warn us. She didn't even quote the rule. Just send the dogs to eat and bite us. Imibutho yezopolitiko ithi intetho kaMabuyane ibinganikisi mdla de yabetha ngoyaba imiba echaphazela eliphondo. He hasn't kept up to his promises he's made in previous opus. You know, if you want to analyze something, you can't just look at it one speech. You must see what he's promised over the last 5 years. Xa ujonge imeko yephondo ukusukela kwi-infrastructure development ekuziseni kwabatyali izimali ukuya ekukhuleni kobomi noko kusingqongileyo fetile lo rhulumente. Ngokokutsho kwabo bayatsho bathi imizamo bayenzile kodwa xa sithetha into zenyana akho mzamo ubonakalayo. Uthetha ngee-road ezithen-10 thina sifuna kulungiseke ii-potholes ezi sihamba kuzo. Asinayo imali othenga amaviri everyday. Usomlomo wendlu-wisomthetho yephondo uHelen Sauls August uthi ulindele ikomiti ejongene nokuziphatha kwamalungu ale ndlu ukuba inike ingxelo ngamanyathelo eza kuwathatha ngendlela yokuziphatha kwamalungu e-EFF. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC eMonti. Abasolwa abathathu abanindeka esigamekweni sokwebiwa kwesizumbulu semali ngamadola eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala bazovela phambi kwenkantolo yemantshi yaseBilabila eLimpopo namhlanje.
Labasolwa babhekene namacala okuphanga, ukweba kanye nokucija itulo lokuphanga ngenhloso yokweba. Kukholakala ukuthi ngoNhlolanja ka-20 bakhala bemuka-ke nesizumbulu esibalelwa ku-$580,000 US eplazini ngamengameli. Labasolwa izelamani zakwaJoseph, uFloriana noNdilinasho okumanje bangaphandle ngebheyili eyinkulungwane zamarandi umuntu ngamunye. Kanti-ke kukholakala ukuthi ungqondongqondo walesisehlakalo u-Emmanuela David yena kowanqatshelwa ibheyili. Kulindeleke ukuthi kuqale kungekudala ukuqulwa kwaleli cala. Ukuxhobisa ibutho eliwe emigulukudu ngokuqesha abanye amapolisa zezinye zezicwangciso zamapolisa kwiphondo laseNtshona Koloni qhubisana nobundlobongela obuqatseleyo kweliphondo. Izikhululo zamapolisa kuquka Emfuleni, eGugulethu, eNyanga naseKhaya Elitsha zezinye eziphambili ngeziganeko zokubulala. Uhlolo lwephondo lubonise umyinge ka-8.6% wokwenyuka kwezinga lokubulawa kwabantu, ngumyinge ka-37.6% wenzame zokubulala noka-14.3% wokunyuka kwezihlandlo zemigilamkhuba. Amapolisa athi ulwaphulomthetho lwenyuke ngo-5.6% yaye iziganeko zongezeleke ngo-1,770 xa kuthelekiswa nelixa lonyaka ophelileyo. Kananjalo iinkcukacha zibonakalisa ukuba imipu zizixhobo ezivamileyo kwizikrelemnqa noonqevu ababulalayo ilandelwa ziimela nezixhobo ezibukhali. We are receiving additional 100 members of the lockdown 3 from other provinces, which is with the assistance of the National Commissioner, who is bringing those people down there to be underway. And we've added 40 odd of members to anti-gang will be starting on Monday, and also appointing a commander of the anti-gang unit. Ukanti ubambiswano neagente zonyanzeliso mthetho zihlanganiswa nobuxhakaxhaka belixesha obumayela nezobuntlola kwezobupolisa kuthethyathelwa ingqalelo. We're using the CCTV cameras, we're using the drone policing, we're using many other ways of ensuring that we can also observe with the assistance of the city who have got capability to say there's something. Abasemagunyeni eNtshona Koloni bathi ngokwanda kwabahlali abakwantsasana basilela mpela kwizixhobo, ukwabiwa kwezihlalo zasebupoliseni kuza kuqhubeka ukuqinisekisa nolwandiso lwezixhobo ukunqamla ukuqatsela kolwaphulomthetho. We will take that fight up again at a national level. We need those resources coming in. But in the meantime, we must make sure that we can come in with the other resources that we have. Kuvakaliswe ukuba amatyala oxhatshazo ngokwesondo ahla ngomyinge ka-4.9% ngeli xesha. Mbukelisi igoqa lapho-ke izindaba ehamba phambili kuleli hora. Njengamanje-ke sathi nje kequnga seyitolo kanti mangabe sibuya. Hayi ndiyoyika into ezowenzeka apha. Netafila andiyazi mani yobani ithi siphethe sizoyapha ingqishwa. Khayro ngengoma yakhe ethi sobonana phambili ungalinge ulijije loqhosho uzawusola. Sobonana phambili, sodibana phambili, sobonana phambili, sibuyela muva, sobonana phambili, sodibana phambili, sobonana phambili. Suyela muva jongi sibombo phambili sure amehlo phezulu ukholo luqine suyela muva thina siphume jibuka umhlaba kavaro nolwandle lubomvu.
susalongu loyiko uqina ujonge phambili bambisana sam ubeka ukholo phambili susalongu loyiko uqina ujonge phambili kodwa noba kukude Yey. Andifuna ukuthetha okuninzi career yenza indaba apha studio Mbukeli kumnandi ngeyona ndlela ndiyathemba nawe apha ekhaya Mbukeli kuba yonke lento ingawe sifuna ukonwabisa wena apho ekhaya xa sebela mkameke Mbukeli siyibonile imisitho emininzi ye awards efana nazo zomculo ezemidlalo ezefilm kunye ke nezinye ezininzi kodwa ke asizange sive ngomsitho we Visual Arts Awards i-Domestic Artistic and Literacy Rights Organization inkampani ke elwela amalungelo amagcisa ibambisene nayo ke iBlessing Ngobeni Art
Art Prize Foundation eza kuphehlelela ke iDalo Visual Arts Merit Award. Lembasa ke lithuba elikhethekileyo kumagcisa epainting aselula seMzantsi Afrika ukuze akhawulezise aqhubele phambili emsebenzini wawo kwaye ke enze uphawu lwalo luhlabathi lobugcisa. Ukuthetha banzi ke ngezimbasa ngoku sinxibela ngeZoom nomnye wabalawuli eDalo uLazarus Sirobe. Mnumzana uLazarus, masikubulise sikwamkele. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Ngiyabulisa nami sisi, enkosi ukuba lapha. Kubulela thina. I-Dramatic Artistic and Literacy okanye Literary Rights Organization inkampani yaqalwa ngonyaka ka-1967 kwaye ke kungona nenza ezi awards into yobana ni-recognize amagcisa ingakumbi xa sizawujonga kwi-painting ne-visual art aba kaloku abasakhasayo apha eMzantsi Afrika. You know, sifuna uqonda into yobana this idea yokuba nibahloniphe ize njani? Ndizacela ukuthetha ngesilungu, Xhosa sam asikho. No, you are more than welcome. Thank you. So yes, the organization has been around since 1967, and in that time has gone through many changes. There have been many awards that have been put into place for literary people, for authors, etc., even for visual artists in the past. But we've decided to do this one to look specifically at the youth, to grant young and up and coming artists a chance to improve their skills, one, but also to learn to look after their careers. So that is why it has come at this point. We think it is a good time. Education is important, and that we do this at this juncture. You speak about the importance of education. I know that, I mean, as an organization, you have partnered with iBlessing Ngobeni Art Prize Foundations. So, what are the roles of each party kuyo le event? The Blessing Ngobeni Art Award has been around for some years, so they have got quite some experience in running this an award like this. So we thought it's good that we partner with them so that they can do the production of this thing. So we don't have to create the wheel all over again, so that we bring our expertise and they bring their expertise, which is running the award, and ours is in the field of education, in the field of supporting the artists and teaching them how to protect their works. Wow. We also want to understand into yobana njengoko nizawubamba ezi awards. Obviously, you know, kukhona izinto enizijongayo. Ingaba mhlambe yeyiphi criteria enisebenzisayo to nominate i-entrance ezingenelelayo? Well, as we say, it is for the youth. So the entrance must be between the ages of 21 and 35. They must not have had a solo exhibition before. So abantu abaqalayo. Yeah, young and up and coming, and be in the visual art space, so they must have created some work before. Abazoqala manje, so for them to enter, they need to show what they have done before, that they do have some skill and some knowledge about the area of their expertise. Yeah, and I mean, now that usisho into yobana mhlambe kufuneke ibe ngabantu abaqalayo, siyafuna uqonda uba mhlambe nizawuqinisekisa njani ukuba ii-artists ziza kusebenzisa i-production yazo ngokwenene to enter the competition? Well, to enter the competition, we have to trust them that bazothumela into kweyabo, because if you send somebody else's then and you win, you will not be able to sustain that in the process in the 12 months that is going to come, where you are going to be in residence and have to create your work that is related to what you've submitted. And I mean, in the 9 months where they will be in residence, they will be under mentorship of the renowned artist Blessing Ngobeni, who will be they will be living and working from the studio. So they will be under the watchful eye of what they're creating is their own creation. You know, it's not like they're going to work from home, from remotely. They're going to be in studio at Ellie's house, living and working from there for the 9 months under the tutorship and the mentorship of an experienced artist.
Siyafuna uqonda uba mhlawumbe zikhona ezinye mhlawumbe ii-categories ongazibalulanga that will be part of the awards? No, there's only one merit award, and this is the one where the artist, Blessing Ngobeni, as I said, has been running an award, and that is running in tandem with this one. So parallel to this one, the Blessing Ngobeni Art Prize continues as well, and is open for entry as well at the moment. Wow. Enye into esiphinde sayiva kukuba ophumeleleyo uzawuthi anikwe only a platform yokushowcase italente yakhe. Kodwa ke uza kufundisa nangebusiness. Kutheni kubalulekile nje oko? As I said earlier, education is very important. We've realized in working with young artists that there is a lot that they, even if they go to art school, that they don't learn it in art school. They're protecting their copyrights, protecting their works, running a business, registering their companies, running business plans, doing their affairs, their financial affairs. All of those things are important, as we know, in life. But students are generally not taught those. So in the year that they will be under this mentorship, they will also learn those things and attend workshops with other artists, and where they will be exposed to experts, industry experts, whether it's galleries, it's financial people, it's managers, etc. So that they can have a broad sense of what being an artist as a career means, not just a painter. Yeah, siyafuna uqonda mhlambe the main winner uzawuphumelela ntoni okanye it's a surprise? No. So the winner will get, as I said, a residency for 9 months. At that time, they will be living, working from a studio, so it's pre-studio for 9 months where they will create their work. They will live there. They will get a stipend, monthly stipend, and they will get a money to buy the materials that they need for this thing, and then they will get a show, a solo show at the gallery. And then for umuntu mhlambe ofuzibuza into bana i-nomination process ihamba njani, nomuntu othi mhlambe ndiphuthelwe angafumana kanjani into bana mhlambe i-future nominations or awards enizaba nazo? Umcimbi wa-awards wona unini uzabe banjelwe phi? Well, this award, the entries are still open, so people can still enter the awards until the 29th at 5 p.m. That is when the entrance will close for this particular award. So people are still, young artists are still encouraged to enter. Both the Blessing Ngobeni Art and the Dalrot Merit Award are still open. And then the ones that then the judging process will start after that. After which then there will be an announcement of the winner, and once that the announcement is done, then the show itself for the young artist who wins will be next year in March. But because they'll be in residence for 9 months and then preparing their works in that time. Enkosi kakhulu ngokuba nodliwano ndlebe, siyathemba into yokubana konke kuzohamba kakuhle kakhulu, ube nosiko lumnandi. Thank you very much. Just to know that in March this year, there will be an exhibition at the offices and gallery for the other entrants that will have entered, but even those that didn't win. So an exhibition is going 9th of March and will run for a month at the Dalrot Gallery. Amazing. Enkosi kakhulu benosiko lumnandi. Lo besetha naye binguLozarus Serobe, umlawuli ke we-Grammatic Artistic and Literary Rights Organization. Bethetha nathi ke malunga neembasa zedalo. Kangoku mbukeli masithi qhwi sibhatala amatyala, kodwa qiniseka into yokubana ugungqa ugqushalazi kuba xa sibuya mbukeli sizoba nodliwano ndlebe naye uKhairo. Ewe kaloku ngumngani wethu, awukwazi uphosa mbukeli ungasithi qhwi evenkileni.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Currency yimvumi yaseMzantsi Afrika enetalente ethe yatsala umdla wabaninzi ngecwecwe lakhe lamvanje elithi Love and Light. Kera ke nozivelisa ke umculo wakhe uzibonakalisa ukuba unesiphiwo emculweni kwaye ke uzenzele igama kwihlabathi jikelele. Ngoku ke siza kuthetha naye ngohambo lwakhe emculweni. Ngani wethu? Sizwayo. Hayibo into losenza yona. Hayi kufuneka ukujayiva namhlanje. Why upersonal? Izinto zakhona. Hayi man yazi ye kwavele konakala ndabona into bana kushukuma nje nento lapha emqolo. Cairo ngwasengqushwa. Besithi thina mhlambe usuka eKapa ndiyafuna nje into bana usixelele ngohambo lwakho lomculo luqale phi apho ubonayo into bana yeah this is my thing. Into yomculo ndiqale ngo-2010 and then ndaba serious ngayo apha ngo-2018 because igqom iqala u-elevator also yabo, so ndaba serious ngayo ngo-2018, so until now yabo sisayipusha le nto yegqom and also sisazama uyipusha na also outside South Africa, so yeah we're doing great. And ukuyiqala kwakho mina at that time 2010 siyaqonda ubani igqom vele it was the word of the day nobuyaphi ngigqom, and over the years sabona nezinye genre ziveliswa but wabusayibambile indaba yegqom. Ungathi mhlambe from 2010 that's like over a decade, 10 years seliphelile kule game. Ungathi mhlambe intoni eyayikubambile till this day? Ndingathi siswam andizange kubathina umbuzo but ndingathi nobe ndibuza ukuthi since bekune genre bezibane zibakhona like amapiano uyabona zibane zitshintsha abantu bedivert bengena kumapiano but wena wabe usagxile kwigqom music. Ndiyafuna uqonda into bana over the years intoni ubuyenza to make sure that it's still relevant. Okay, I think for every artist siyazama ubona yonke into enzekayo kwi-social media kuya yonke into abantu abayithandayo yabo. Mna ndithanda andithi ndiseclubini ndiyadlala ndiyaDJya, so ndiye ndikhangele into abantu abayithandayo kanye yabo, into ebajavisayo, into abenza bascreame yonke laa nto. So I think ndayikhangela phaa iniche yam noba yile nto bayithandayo abantu yabo, so ndayithatha laa nto ndayisebenzisa ka-advantage yam yabo, so ndacreata le sound yenzayo ngoku from laa nto ithandwa ngabantu. Yeah, so that's how ke ndangena ngakhona. Yeah, hayi mbukeli jonga ziyabuya apha ekhaya jikelele kumnandi ngeyona ndlela. Ukhumbule kaloku mbukeli into kubana uCairo yinzalelwane yapha engqushwe. Ndiyafuna ukuthetha into bana yabona xa kuthiwa iEastern Cape is the home of legends. Ngenene nangenyaniso iEastern Cape mbukeli liphondo lenqwela livelise lensizwe siyibonayo namhlanje uCairo wabhabha waya pha koKapa lodumo. Sizibonile kaloku mbukeli ingoma zakhe ezithe zaphezulu kakhulu o Love and Light bade babe kanti babumela imbasa yayo iSummer Awards. Yinto wena eCairo endifuna ukuthetha ngayo leyo ukuphumelela iSummer Awards kwigqom music wavathela wangena phakathi. Summer Award last year sinominatiwe and I think binto enkulu kum especially career yam, and yeah iteam yethu besi happy kakhulu for lando and nakulo nyaka sisafuna ubona nezinye awards like oma metro zonke zalo, so we looking forward ngoko siya elevator nje yabo siyakude sobona siyakude. Hayi man kwayile ocollaborate nayo uzinhle kwayi man kuba ndimbonile naye lapha ndithi hayi man ndiyayithanda the combination eyenzekayo man apha kwi music industry, because even on TikTok ingoma zakho khona abantu abasebenzisa as a sound, khona nodade wethu kwi video nevideo ayenzayo uyifaka apha wonke umuntu nami imbala. I mean looking at isupport oyifumanayo kumakhasi onxibelelwano because asikwazi washiya ngaphandle because ipower yakho as an artist andifuna ukuthi igxile pha kodwa iya contribute. Social media iyasipusha kakhulu umculo wethu. I think wonke umuntu womculo once wenza ingoma you think of i-challenges yabo how to push yona, so i-social media yasinceda kakhulu like o-TikTok or Facebook yabo for promotion. And I think even nalo mculo kule ndawo akuyo ngoku is because of la social media yabo, so isinceda kakhulu and abantu be so grateful
nabayenzayo oko bapusha umculo ba make sure ba silapha kule ndawo sikuyo namhlanje. Yeah, and I must say there's something spiritual ngomculo wakho. Ebesiyithetha nogxa wami uMamtshale sithi naye akazazi uziva njani ingathi angakhala, and I've watched some of your videos on social media usendaweni ezipublic abantu qonda ba abazazi bazithini bathwele izandla yintoni lento ifake apha thethi inyani Cairo yintoni lapha. Ezibabe nditshile ekuqaleni ndiyakhangela mna yonke i-relevant sound yabo ndidibanise yonke and andimamela iqom qha mna ndimamela yonke into nje yabo onothuka ndimamela nomaskandi even ne-R&B yabo so didibanisa yonke la ndithenga ilento ithandwa ngabantu ixube ibe into eyi-one. So can you imagine if uthanda umaskandi uyafita apha, if uthanda igospel uyafita, any genre iphakathi emngxonyeni. Ndiyafuna uqonda kaloku because I mean omnye umuntu uza kubona namhlanje into yobana okay uthi uqale ngo-2010 mhlambe ibindlwane iyanetha kuvele kwalula but ikhona imicelimngeni othe wajamelela nayo kodwa waqonda uba no man mandigawule ndirhuqa ndiyaphambili lapho ndiyakhona. Ungathi ngeyiphi okanye zeziphi challenges othe wahlangabezana nazo emculweni and usebenzise njani as a step ladder? I think for thina sonke sifuna ubona ukhulu oqala yabo sifuna uzibona sikude and then for yonke artist yabo we need a team right yabo for us guide apana pa and then sometimes financially yabo siyakwazi uspenda nje yabo so you need abantu abadala abazokuncedisa and abantu abayaziyo lento abayenzayo so I think I mistake yaqala yabo ilanto yoba ungafumani abantu aba right and right connections you know so I think zisincede kakhulu la nto i-team ufumana abantu aba-right and yeah Katyeni yazi kunala ngoma yakho man I think nda-introducewa kuyo ithi like inala ithi but leyana like inala ingathi izigqibo zakho okay yes I mean that song inento nje ehamba nayo. Ndiyafuna uqonda bani ngezicwangciso zakho for the future into bana ujonge phi ngoku. I mean utshila into bana you are wishing uba ungathi back on Metro FM but siyafuna nathi into bana sikubone naphesheya kwamalwandle representing igqom. I think ilento is the future bright first of all yabo and then that's why you fake shades because iyaqhola le future so zininzi plans especially for le genre ndiyenzayo sifuna ngokuyibhusha kakhulu kuyo yonke indawo ipenetrate yonke indawo and also ukhulisa nabanye abantu abavela ekasi yabo abantu abafuna uba ngoCairo abantu abagood kulento abayenzayo ababelievayo yabo babelieve ngecraft yabo yabo so yeah man for the future also organization safuna usebenza nazo sikakhulu yabo nezikolo zikhona into ezilekhaya especially by Eastern Cape ndike ndabona i-school tours zamsa last year yabo pha baleka kakhulu in terms of infrastructures yabo also nangezinye izinto transportation kunzima bayanethwa abantwana so zizinto endifuna uzitshintsha for the future even this year yabo ndiplana ngaloo nto uyenza i-school tour and also ndikhuthaze o-grade 12 yabo kwi-studies zabo because most abantu abandimamelayo lulutsha isikakhulu so I feel like ndiyi-voice kubo so I need to ba ndidibane nabo kwezikolweni nazo zonke ezinye indawo. Yabona wena you deserve a seat eparlament wena you deserve a seat eparlament. Ndiyamangala into yobana bekutheni nje singakuvanga phaa kwisona kodwa ngaphambi kokuba ndikuyekele kunombuzo nje otshotshe ntla because uyi-national crush and the minute sikubone wena Cairo uposte nentombi siyazikhupha kuwe ukhona umuntu okhona empilweni yakho sisekwinyanga yevalasi asingxamanga sifocus emculweni kwangoku umculo no competition sambona nje siyazikhupha kuwe yaxhomekeke Cairo inkosi kakhulu ngokuba nathi usimnandise siyaqonda into yobana ikhona indingama elandelayo inezinhle ukhona kule ngoma ndiyafuna into yobana ezenganeno uyena uzinhle right mbukeli siqela ke siqonqotha kanjalo besinodliwanondlebe nayo uCuriosity oligcisa ke ebesixoxela ngohambo lwakhe emculweni kusazoqhuma mbukeli maziqhume zinhle Cairo abashwe.
Si-online baba, si-online. Ukhayira umngani wethu.